Ngomong ngene ngono. Ketok ya, agak bang. Hei. Ngomong ini kono. Oh, mantap guys, pasti guys. Yo tarik. Hasilnya apa itu? Kita Ikat. Cacingnya habis. Loro kuwi. Ayo Dede, aku. Oke, Hah? Oke. Landi menunggu. Kakaknya kono tempat mau. Aku ngopo-ngopo. lah kok barang ngopo ora? Ngopo? Nanti. Mana aduh. Sebutnya sopo sih? Apa? Sebutnya sopo? Ngopo kowe? Sebutnya kacang sopo? Apa? Kacang sopo? Apa? Sebutnya kacang sopo? Nyong. Lah iya, cewek. Tapi Dapat? dapat. Nah, yang segitu aja. Guys, mantap guys. Tarik Yul. Alah ucul. Astaga lagi guys. Tuh, Kak. Aduh. Tak sampai ngelem. Aku tak sampai, Pak. Nak sama sahabat itu harus membantu. Harus jadi Guys, mantap aduh. Yuk. Mantap guys. Dapat lagi guys. Lepas nanti. Kali guys. Kelamaan. Guys. Ya ini guys, lenja guys. Besar sekali guys. Aduh. Kose. Ya Allah. Ya Allah. Jangan lagi. Ini guys, lenja guys. Gili setrek. Alah. Iya, jatuh. Pakanannya sih ya. Kain kan kami jual nih. Di jual cacing nih. Di. Nanti. Kok gimana nih? Wah, ya oleh Pak. Bisa. Oteo ayak. Apa? Jadi kok oleh. Ini ya. Tuh, diam aja ya. Bisa ingin kono bisa. Iya. Kenapa? Olah masuk aja karena Mati. Lo agak tuh ngantuk. Tidak tahu. Akan kalau bingung. Banyak bingung. Oke, serius nonton GP nak. Saya lah apa Bin? Mesti cacingnya kok do hilang. Selalu saja cacingnya pada hilang. Ayo Bin, kita nganu, belanja bocah ini. Ayo Vi, antar nyari lagi. Ayo. Tahu kemana itu Om Rudi? Azza, nyari cacing lagi habis ya? Dapat apa? Coba lihat. Wih, besar banget. Ayo kita, ayo. Ini, hah? Aku ora pernah lihat kolam ini deh. Alhamdulillah. Apa? Ada juga i. Oke, terima kasih.